Ajénsia Nasionál Encanto Group la'ós ajénsia ilegál no la halo kobransa ilegál ba kliente sira. Prezidente Ajénsia Encanto Group, Joanico Jerónimo, hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Salaun Encanto, Lecidere, Dili, kuarta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan ne'e. Liuhusi oportunidade ne'e, ha'u em nome da Encanto Group i ajénsia Câmara PC, ha'u hakarak informa ba públiku katak durante públiku kestiona ita rua ko'alia kona-ba ajénsia halo kobransa ilegál. Depois kliente ne'ebé ke 3.000 pessoas ne'ebé ke iha agora daudaun hatama dokumentus iha ajénsia Câmara PC, selu to'o iha 1.000 to'o 2.000 dólar amerikanu kada ema. Ha'u sente ofisialmente ha'u deklara ba iha públiku, ida-ne'e la loos. Tanba ajénsia Câmara PC ne'e ajénsia ida legál. I hamriik ho prinsípiu atu ajuda duni timoroan. Oinsá para bele ajuda timoroan ho sira-nia dokumentus liuliu oinsá para bele loke dalan ba iha Embaixada Portugal, hodi hafasil sira-nia prosesu dokumentus hodi hetan nasionalidade Portugal. Hanesan ajénsia ba traballadór, Encanto apresia pozitivu Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, José Manuel Ramos Horta, nia rekomendasaun ba Prezidente Portugal hodi aselera prosesu dokumentu sira. I ajénsia Câmara PC kontinua servisu i hato'o problema hirak ne'ebé ke ami ho kliente sira hasoru, hato'o ba iha Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, i semana rua kotuk liubá, ha'u rasik hasoru Señór Prezidente, ha'u informa, i ida-ne'e maka Señór Prezidente ninia palestra iha semana kotuk, wainhira antes 20 de maio, nia ko'alia katak nia rekomenda ba iha Prezidente Portugal hodi ajuda timoroan, hodi aselera prosesu dokumentus, oinsá para bele hetan nasionalidade liuliu pasaporte ou billete identidade Portugal nian. Entretantu, manager ajénsia Berti Coelho esplika, ajénsia halo servisu etapa ba etapa to'o hetan legalizasaun husi Ministériu Justisa no instituisaun relevante. Tuir ajénsia nia esforsu tomak, mak hanesan parte ba kobransa 500 dólar hanesan ita-nia diretór dehan ne'e, ba parte vistu foun sira, tuir etapa ba etapa, la'ós dehan selu dala ida kedas. Relasiona mós ho pendente, ne'ebé mak selu 200 dólar totál, maibé selu mós etapa ba etapa. I prosesu tomak sira-ne'e, neste momentu, hakat ona ba pasu ne'ebé maka di'ak, balu iha embaixada, balu mós iha justisa, hodi atu hetan legalizasaun husi ita-nia Ministériu Justisa, para ita bele submete fali ba iha embaixada. I relasiona ba informasaun sira ne'ebé maka espalla iha média, iha públiku, iha oin kona-ba asuntu sira seluk ne'ebé maka la'ós kompeténsia ba ida-idak nia hanoin, i ha'u nu'udar hanesan manager responsavel ba seksaun ida-ne'e, ha'u hakarak hatudu ba públiku katak ajénsia no ami sira ne'ebé maka staff, seidauk hanoin atu kobra ba kliente ida katak 1.000 ou 2.000. Relasiona ida ba ne'e, ajénsia hala'o tuir servisu ne'ebé prosedur fó sai ona. Dezde inísiu prosesu dokumentus to'o ohin loron, ajénsia Encanto seidauk utiliza kliente sira-nia osan. Durante prosesu servisu atendimentu hotu, Encanto uza orsamentu rasik. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.